Ruḥ. Azul fell-awen i merra, s widak i ɣ-issnen, s widak ur nessin. Mreḥba yes-wen ar tala n Yemɣuzen. Tala n Yemɣuzen i d-izgan sdaw n Ǧerǧer, sdaw n Lalla Xdiǧa, neɣ sdaw n Temguṭ. Ḥewseɣ-d ass-agi akked umeddakel-iw akked warraw-is. Nihni ǧǧiɣ-ten dihin akkin, tura ttṛajuɣ arrac-nni wakken ad leḥqen ar dagi, ad leɛben cwiya. Bɣiɣ ad s-leḥqeɣ un conseil akk i widak i yi-d-istabaɛen, d widak i yestabaɛen la chaîne-iw. Madam twalam le contenu i xeddmeɣ, nekkini sɛiɣ un objectif. L'objectif, ad d-awiɣ la nature exacte. Ayen i ttwalant wallen-iw, bɣiɣ ad t-walin akk medden yid-i. D'ailleurs, j'ai choisi la qualité et la résolution. D'ailleurs, ttfilmiɣ s 4K, neɣ ttfilmiɣ s 1080, juste bac ad tt-id-awiɣ akken tella. Je fais des randonnées en solo. D risque, walakin juste bac ad d-awiɣ i widak ur nezmir ad lḥun, i wigad yuḍnen, i wigad ihelken mliḥ mliḥ, ad sen-d-nawi, au moins ad ɛicen yid-neɣ les moments-agi. D acu? Ttamaleɣ un grand soutien seg-wen. Ddeqs i yettabonnin di la page, mais ur ttabonnin ara la chaîne YouTube. Ǧǧiɣ-aken-d le lien di la page n Aḥbib Idurar, ǧǧiɣ-aken-d le lien dinna i wakken ad tabonnim ar ɣur-s, ad ɣ-tɛiwnem, ad ɣ-tدعمem. Parce que le soutien-nwen yettɛawan-iyi mliḥ mliḥ. Je me sens belli il y a des gens qui derrière moi, ttɛawanen-iyi, bɣan leḥwayeǧ-agi. L'objectif-iw daɣen, bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-filmiɣ tuddar n zik, lɛadat n zik, i wakken ad neḥyu tajaddit, ad neḥyu ulawen n zik, i wakken ad nuɣal ɣer tnaṣlit. D'ailleurs, des objectifs i sɛiɣ, ad neqqim d umeksa, i wakken ad ɣ-d-ifk sser n tmeksa, ad neqqim d uḥeddad, i wakken ad ɣ-d-ifk lfen d lḥerfa-s, ad neqqim d tidak i ixeddmen i lqid uẓeṭṭa, i wakken ad ɣ-d-ḥyun tajaddit n zik, bla ma nettu imusnawen, bla ma nettu imedyazen, bla ma nettu imɣaren, ala xaṭer widak-nni ɣ-d-ifken lḥaǧa lɛali. Ttnadiɣ à la réalité, ttnadiɣ la source exacte. Ma d-awiɣ l'information, bɣiɣ ad tt-id-awiɣ seg wigad i tt-iɛacen. Ma bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef tura n zik, ɣef wigad i iḥurben. Ma bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef lḥerfa neɣ ɣef les traditions, ɣef wigad i tt-ixeddmen neɣ ɣef wigad i tt-ittnawalen. Ihi ay atmaten, j'attends, ttṛajuɣ seg-wen ay tɛiwnem mliḥ mliḥ. Sɛiɣ un délai wakken ad leḥqeɣ un certain nombre d'abonnés, un certain visionnage, seg-wen ad tili lemɛawna. Ad hedreɣ s tmeslayt s taɛrabt. Ad hedreɣ s tmeslayt s taɛrabt. كاع الناس اللي راهم يتابعوا فيا. أنا ماشي اليوم وماشي الخطرة الجاية، بالك نولي mélanger، نولي ندير des diffusions en arabe، des diffusions بالفرنسية، بالإنجليزية إن شاء الله، juste باش نوصل ال message، نوصل باش نعرفهم ب la région تاعنا، نعرفهم بلالا خديجة، نعرفهم بجبل تاع جرجرة، بتيكجدة، بأسول، بإزرول، بإمغوزن، بثيروردا، كاع les villages نعرفوهم بهم. إيوا هكذاك باش يعيشوا معنا المغامرات. أنا واش نحوسو؟ نحوسو باش نخرجوا الناس من la dépression، نحوسو الناس نخرجوا من الناس من القنطة، نحوسو الناس نخرجهم باش يوليو نحيو هذاك القيل والقال، باش يوليو au même يديفوليو على روحهم. ماذا بينا نشوفوا les familles وهكذاك. هو هذا l'objectif تاعي. L'objectif تاعي مصلحة، l'objectif تاعي هادف، يعني حاجة اللي تجيب المنفعة للناس. واش نقول لكم أخوتي؟ دعموني وديروا like و abonnez وديروا partage لحقكم. بارك الله فيكم. أحبيبي دولار، abonnez و partagez وديروا j'aime باش نلحقكم دايما.